Hello guys, tinini ani katal video lamsogo. Hingga tinin norok ni bagai tamo ang video tu bifai tong norok thamne logon nokono saimani tong khana. Hingga friends tini ang norok na ani YouTube channel lamsogo. Hingga friends asuk ang norok ni thani asuk je video dai femina ang silong til common video dai to manang norok thani nakar sano. Tami ke ani channel monetize khlachak ni bagai ang regular video update khlaima tongkha. Abono phono ka friends ang onek berainani somay kom mangmani bagay ang norok no video rok kaham khlai phono goi toboi maliya hingka friends tini norok ni bagay samo thui sikla rignai norok no phonok nani bagay toboi phakya hingka friends norok o samo thui bar sikla no norok tagrna ka tagri mano norok tagrna ni bagay 12,000 nangnai hingke norok obahai samo thui sikla rok tagai kanani musungo kangka norok tagai bo kani tongi mano ke black hero o samo thui sikla black jok tai ri ganai naithok hingka bwthai rogo boni saita kisa system juda kharujak hingka friends norok tebo tagra musung tongkho sepono naithok tagri bo mano ko je tagnai byakti baiba ang norok no kok sari mano hingka friends norok judi seno tagrnani musungoi tongkha norok 12,000 taka nangnai sudu rigana simi hingka friends asukno norok o video no poilang sing paithak jora kaham ka nadi tai skit khayoi norok naito asukno jotono na hambai Gana sogune te hene. Mga galat ate ha sidi.